согласитесь, у этой обуви есть один большой плюс, это то, что она очень легкая. И, конечно, ее удобно брать в отпуск, в поездки, потому что она совершенно ничего не весит. Но есть одно но. Такая обувь очень сильно... Не работает, шайрюся? ...упрощает образ. Эта обувь уже старомодная, и она совершенно никак не вписывается в современные повседневные наряды. И если я не смогла переубедить вас и привести достаточно аргументов, почему же все-таки нужно избавиться от такой обуви, то у меня есть еще парочку. Ну, давайте с вами положим красивую, нежную, хрупкую, изящную девушку с худенькими ножками и с такой обувью. То как сразу остается картина, как будто я выжим кора. И что ж тут говорить, но действительно обувь на пробковой подошве, она... Alo. Alo, kaka qalay? Yaxşı. Yaxşı yürütürmü? Ova, ova. Senlik işimiz var, kelip kel. Hazır. Hazır varaman. Kafılgır. Tam bu soğukta buzlasan ba. Yen, ne kılsam eken ya? Öre kalay. Yaxşı şükür. O buna aparat jenek etti mi dedim. Jenek etti mi? Ha, baskas tavlama. Ya, tazadan basmasan özünün de aparatın ketip kalat dedim ko. Onda hazırlığın koysa, senin birgen aparatın kosu. Gülçü, kişiyi karıncıt kayakta. Şeyne ne tattı bu? Hey, onu ne kılasın? Aparat şeyne ketti. Isı senin ağı traktörün buzlat da jüret. Ha, o akşağı üyge anamla alamız demek ko? Yen ne kılayım ben? Thank you.
Республикасының Анталия қаласында болып отырған Еуропа ашық турнирінде дзюдо бойынша Қарақалпақстанлық палуан қыз Гүлфанер Магамбетова финалға шекемді белдесулерді табысты жұмақлады. Финалда бұл қызымызға үміт. Сату шекем? Хау. Қарындас, қара жіберін. Келін аға. Мынау қанша тұрады? Міне мынау. Ол? Мынау не? Қане қайсы? Ол аға. Яқ, мынау не үстін тұрады? Яқшы, бер маңге, бер маңге. Мынау, мынауың жақсы екен. Мына тоқылдағы қанша тұрады? Тоқылдағы нес? Мына тоқылды түсіріп отырмын. Тоқылдағы шығар сізге. Ау, бағасын айт. Сізге неше сом атрапында керек? Қара жіберіп. Ау, соның үшін де бағасын білен жақпын. Алас аға, алас ба? Қарындас. Сізге нешінші размер керек еді? Өзім бір қарағанда шамалап білемін. Хау, бұл сізге жаймадағы сатып отырған тапшық емес қой. Хау, білемін тапшық емес екенін. Соның үшін де сұрап отырмын. Хау, бұның несін сұрайсыз? Егер сатып алашақ болсам не? Хау, қалай сатып аласыз? Елі размерінде білмейсіз. Саған бәрі бір емес пе? Қызық екенсіз аға. Хар кім бұны ұслай берсе? Ой, ой. Көріп алайын. Мына екінші байын бер. Мә. Бұна барған менің тоқылдайым екен. Болды. Осыны аламан. Әкеде тұрақтырыңыз әдісі емен деп атасып кетпеді ме кетті? Әй, келдің бе? Зорға болдым. Жәке елі келмеді ме? Жүрген шығар тұрақтырына аппарат табалмын. Сағат деген үш болды мұне. Уақыт болды ма? Жәке келдің бе? Кел, кел. Қанша уақыт болып келдіңіз? Жаңа ғой. Қане, алған затыңды көрейік. Қане? Қане? Е. Түсінбеген затыңды көрдің не қыласың? Отыра берсе. Ау, түсінбейді деп. Эй, о, бұнша жасырасаң көрейік те бұны бір. Қане? Охо! Эй, ой, о! Алған аппаратың ұсы ма? О! Әне өрттіп? Эй, о, бұны тракторыңның қай жеріне кигізесең? Тракторға емес, қаялға. О! Бұна да жүрсе ауылда жығылып өледі ғой. Оның орнына тапшық ала қойсаң болады ғой. Тапсын дей алдеп беді? Яға, өзім алайын дедім.
Хоу. Бұны қайқа кейді? Сол. Ол мынау қалалы қыздарға тігілген тофли ғой. Ауы? Ол. Сіздің аялға болар ма екен бұл, я? Бер маған бер. Әке бер. Бұл сұташ жүрсе, ине ағашта. Оу, Жәке, тоқтап тұр. О, туфлиін жумаймыз ба енді? Қой қойыңды. Қой. Аптус та келді. Жүрің енді. Одан қымбатқыт мынаны алып не қылайын деп едің? Оның орнына үйге бір қалта ұн әкелмейсің бе? Хау, анау мынау азыға қуат әкелмейсің бе? Көрмейсің бе ана баланың аяғында аяқ киімі жоқ? Ертең жездеңнің тойы. Ей, сен де бір. Күлчі? Оу! Берге? Келу қойса? Хауи, келдің бе? Хәзір. Хәзір, хәзір. Мә, шайын кіше бер. Мә? Хау, ау мен сен темір түрсең не қыламан? Хау, шын аш көрсеш? Хау, бұл не? Көре бер. Хау, бұл кімге? Сағанда. Маған ба? Хау, қане, кейіп көрейін. Хау, ағасы, мынауың болмай атыр ғо? Бас-бас күйсеш? Күйіп атырман ғо, сіресін езіп аламан ғо, бармақларым бәрін қыс басылады. Хау. Аяғың қалай-қалай өзі? Аяғымысы боп болғаны ғо? Ағасы, ең не қыламыз? Неші сом екен? Бар ғой бір талай. Бір мәрте әпере қойып еді. Енді не қыламыз? Хау, аға, беріп тұрын көріп берейін. Сұлу екен, я? Жүруге да қолайлы екен. Қара, жарасып тұрып па? Жақсы болды ғо, қызларының бәрі алып еді. Маған ба? Қызым ай, сенен басқа кімге болады ғой өді? Саған әкелдім ғой. Саған, саған. Рахмет. Таза гүл, бір нәрсе айтайын ба? Ағам маған туфли әкеп берді. Қазір үйіне бараман. Ағасы, енді аппаратым не болады? Трактордың ләжі болар. Мына қызымыздың қуанып қалғанын айтпайсың ба? Бұрын құры жүре берген екенмін. Бұдан қалайсы, саған бұдан да жақсысын әкеп беремін. Трактор не қыламыз? Трактор жібердің ғой.